tei thansa. Ang jonogono si rai rinai. Tini ang obono nugo, chwng jodi thansa kwrwi hinkhai, chini bising jodi thansa kwrwi khai, chwng chini nahormung, chini Tipraland dabi abo chwng manya. Aboni bagwi ang sob somoi sao, chwng thansa mangnai, chwng ma hamjak lainai, chwng sak bai sak, chwng bwkhak kuar, bwkhak kotor mangnai. Chwng nijini niji, takhuk bai takhuk, chini dol bai dol, chwng omo hai khe tong hwnkhlai, chwng tini kamno chwng charwngmai wngnai. Aboni bagwi ang obono koinai je chini idaning chini omo hai problem wng tongmani. Ang obono srai srai sao. Tini obo hai khlai media ro samarok, abo belai khe uanama swngsa. Bo odhikar bai tini boroni 12 tarik May o borok hothat khlai borok conference khlaikha. Abo khe saboni permission nai khlaikha. Chwng state conference khlaimani 2-3 April o. Abo chwng jotto salaigwi, joto division ni borok MCC member oro attend khlaikha. Joto nai list tongo. Kintu oborno chwng bar bar sanai kok ya. Abo chwng chinta khlai sai mano je buddhijibi kormochari ba chini je borok intellectual group, borok no poriskar borok sai mano, borok bichar khainai, tei public jonogon sai mano, borok bichar khainai, ang public yaphai rwnai. Boni bagwi ang tini uanaiya, ang montri de matong, montri de kok thang, MLA de kok thang, abo kotor ya. Ang naio chini issue, chini dabi, abo manthwng, abo chini voice kwrak wngthwng, abo chwng naio. Tabuk proshno khlaikhe onek borok rok. Chini NC Debbarma thansa naiya. Mebar Jamatia thansa naio. O koro o sokha tabuk borok rok. Sabo thansa nai, sabo thansa naiya. Tak jonogon, public borok uttor rwnai. Borok sanai. Boni bagwi ang omono koio, party thangnai phainai kono bepar ya. Kintu ani dopha jati, ani nahormung abo se chwng thik mangnai. Tini chwng omo kha nukha, chwng jotono sai mano, chini Tipra Mothani dol, borok tamo nai, borok bahaino sao statehood, Article 223, Greater Tipraland. Chwng sao statehood, Article 223, chwng borok phelai tongkha ba. Tei kaisa ang belai uanao, ang srai srai sana muchungo je obo hai unification ba merger sabo initiate khlai. Chini kwbang poriskar document tongo. Ang joto obo chini kaka NC ni samung no se, boni paiphlaiya samung, paisoya samung no se ang khlaio. Unfinishing touch no se ang samung khlai tongo. Abo public sanai. Ani kwbangma document tongo, proman tongo. Kintu bo bar bar sao IPFT no swmai painai, IPFT nosto khainai, bo obhijog tongmani. Abo belai khe uanama swngsa.